à la pêche. Le dimanche, on allait au chalet, près de l'étang. Tôt le matin, tu me laissais jeter la mie de pain, lancer la ligne, guetter les secousses du bouchon. Je riais, mollets mouillés, chatouillés de rosée. Tu faisais chut, doigts sur la bouche, yeux plissés sérieux sous la visière de paille. Je revois du siège pliant la toile tendue, la bourriche presque immergée, ton large dos penché comme en prière sur l'eau. De la berge, montagne qui pense, tu prenais soin des heures, du silence à défendre, peut-être d'une sorte d'éternité. Sur les carreaux, aube d'hiver des mercredis, nous traversions la cour grelottant jusqu'à la buanderie. Au chaud de la lessiveuse, nous écrivions nos prénoms sur les carreaux pleins de buée. Toi, c'est la bistouille qui te réchauffait la carcasse. Un peu d'eau de vie à rincer ton café. Manza. Manza avait toujours été vieille, sa main droite appuyée sur ses reins courbés. Parfois nous grimpions sur ses maigres genoux, son tablier de tergale crissait sous les ongles. Nous passions des heures entières à feuilleter des catalogues. Nous aimions le papier glacé, son odeur, vernis frais. Admirions les dents parfaites des mannequins. Manza n'en avait plus depuis longtemps. Elisa. Manza avait toujours été vieille. C'est ce que je croyais. Pourtant, face à son lit, cette photo jaunie, un jeune homme aux yeux clairs en tenue militaire. Manza avait été belle, elle avait reçu les baisers, les avait donnés aussi. Son prénom, il l'avait aimé, murmuré dans l'amour. Elisa. Murmuré, emmuré, sur le front de Belgique, au fond d'une tranchée. Il ne resterait de lui qu'une photo jaunie et une toute petite fille, pas vue grandie. Gabrielle Joly. On ne sépare pas deux tristesses mises ensemble, elles s'annulent. Pupille de la nation et veuve de guerre, Gabi et sa maman aimaient rire souvent. Quand tu as rencontré Gabi, tu as rencontré Elisa aussi. Quand tu l'as épousée, Elisa est restée. Avec les années, avec l'affection, tu l'appelleras Manza. Dynamite. La guerre, tu en parlais peu. C'est Mémé qui m'a raconté. Les fusils à la cave, sous les patates, la liste d'adresses, tes mains dessus dans tes poches. La Gestapo a tout retourné dans la maison, pas les patates, pas tes poches. La guerre, tu m'as juste dit, un mineur de fond, ça sait manier la dynamite. Tribu. C'était un bel été de vacances en famille. Nous étions 6, cousins, cousines, 6 écureuils fébriles à construire la cabane sous les noisetiers. Les branches s'enlaçaient, chargées de fruits casqués. Nous étions un peu sorciers, un peu sourciers, un peu chercheurs d'or. Toi, tu faisais payer l'entrée, la visite, quelques centimes, un bon bec, aux marcheurs égarés loin des sentiers balisés, à la fois druides et guides de ce temple inventé en lisière de forêt. La première à mourir. Dis, Pépé, si t'avais encore travaillé, si t'étais pas silicosé, tu m'aurais emmené. Je serais descendu, Galibo, à la fosse, comme tu l'as été, puis remonté le soir, le visage plein de suie, de fatigue. Ô ma douce, si petite, fragile et fille, tu n'aurais pas été Galibo, tu aurais été le pinson dans la cage, tu aurais été la première à mourir.
Une autre nuit. Dans tes yeux, les terrils, ce n'étaient pas ces déchets montés du fond, ces débris en collines plus tristes que le ciel. C'étaient des seins d'ébène, de la poudre de volcan, soufflée d'un sablier brisé. Que dirais-tu de voir les enfants d'aujourd'hui skier sur leurs pentes, les coureurs dévaler dans le noir une lampe sur le front, mineurs d'un autre temps, d'une autre nuit?